za jeudi zegny za relax dia matsaro atsika zay mampiasa zay efa nahazo amin'ny fahasalamagna tanteraka zay hitanao amin'ny site web ambadika hoe ndraiky amin'ny affirmation gasy io zegny dia ho antsika efa nahazo aminazy io zegny rehetra zegny anisan'ny fagnampiny vidéo zegny magnazava bebe kokoa zegny tsy magnino zegny ataontsika hitambaragna amin'olo marobe zegny sy ty eto agnatin'ny page Facebook eto na nomza amin'ny YouTube zegny karaha ty zegny atao mampiasa izy mirelax karaha jeudi dia mireprogrammenao amizay zegny antony nagnamboarako izy ao zegny mireprogrammer imagine zegny fa misy programme zegny taloha to sazonao ohatra hoe olo mivolagna la sarotry tady vola nefa ndraiky zegny mety ho raha hafa raha regninao izy koa anao fa tafiditra tagnatiny tary zegny hoe reprogrammer koa zegny saigninao hoe tsy karaha zegny raha safiziky zay fa raha andeha volagninao anahirignanao i raha zegny safy kila raha volagnin'ny vavanao igny zegny mandeha resiny univers dia ampodina aminao koa zegny raha igny zegny magnino zegny moa exemple fo tsy ataontsika lavitra zegny exemple raha ohatra hoe anao zegny mba tia venty mba tazazo vatagna zegny anao na koa hoe tagna mbomboatra forme zegny anao asa hoe juste fo zegny volagninao matetiky hoe za jeudi zegny naina venty asazonao juste zay za izy la naina venty ao anao imagine zegny amin'ny fotoana anao mivolagna izy koa anao zegny mbala helihely zegny olo mivolagna hoe anao naina venty mahinino bakeo lababa anao le mesiely anao le mahely ka lesa anao maventy asazonao tonga dia alan'olo zegny anao ao mitovy ty zay misy cadeau hely ntsika jiaby zegny anao zao ty zegny asa hoe mbala tsy millionnaire tonga dia anao zegny mivolagna hoe za ty fa millionnaire asazonao za zao ty efa millionnaire azonao zegny karaha zay zegny mila mipodinao matetitetika aminao agny zegny zegny dia azagaganao un jour lasa millionnaire zegny anao safy za zao ty zegny efa billionnaire koa azonao ka i raha zay zegny mila tandrignesanao amina écouteur karaha ty paire d'écouteur amin'ny fotoananao mirelax igny zegny azonao anao zegny tsy mila tafandro be zegny anao fa mila ray aman-dremagna zay boka ny méditation to get familiar with azonao dia rehefa za zegny mireprogrammenao anao agnatin'ny fotoananao mitandregny zigny igny zegny dia lasa automatique zegny anao forceko mihitsy ka ya lasa forcé zegny tafandiniky raha makasiky i raha volaniko agnaty ao zegny anao kila raha tafidininao kila raha tafivolagninao tafitsabonao dia miteraka action kila raha agnanaovanao action miteraka résultat asazonao kila raha volagninao amizay zegny miteraka résultat ao raha dininao raha tafivolagninao raha tafitsabonao miteraka résultat ka zay zegny antony nagnanaovako izy audio tandresana magnano karaha igny zegny izy ka mahakasiky fahasalamagna zegny anao zao ty toy salama zegny misy audio zegny hitanao amin'ny fahasalamagna tanteraky ho an'izay mbala tsy tafiditra zegny ho antsika zay efa tafiditra zegny karaha zay zegny atao mitsabo zy mety magnondana anao hoe jusqu'à firiagna jusqu'à izy tonga amin'ny fiaignananao au lieu zegny anao tokony hitandregny irany Beyoncé tsy haiko na irany Big MG tsy haiko irany Tupac irany Jovy izy koa azonao tandregnesagny fa ny raha mila hainao zegny makasiky ny onde cérébrale ao misy atao hoe onde cérébrale dimy izy zay ao misy ny alpha misy ny beta
misy ny feta, misy ny gamma, misy ny delta. Misy vidéo fa maro zegny magnazava zegny miaraka amin'ny vidéo nanty. Donc zegny mila hainao zegny mampiasa la feta aminazy en phase d'imagination. De fa misy audio koa zegny tandringesanao karaha zao ty zegny zay azonao avy amin'ny raha io amin'ny site web io zegny. De lasa automatique zegny anao mirelax zegny cerveau-nao io, mirelax cerveau-nao. De rehefa mirelax zegny cerveau-nao tafiditra agnatin'ny phase-na ino? Alefa komba sorata amin'ny commentaire ambany ao, tafiditra amin'ny phase ino zegny anao izy koa fa anao mirelax ka igny. Le mahay zegny manorata amin'ny commentaire ambany ao zegny. De karaha zay zegny agnanaovanao izy. Ka magnano karaha zao amin'izay baka. Kila hira tandrignesanao niany zao ty. Automatique amare atsarovanao hira io. Tafivolaninao hira io. Ara fort probable tafitsabonao raha volagniny hira io. Ka zay zegny mila misy raha zegny tandremanao ila fiainana zany. Ka rehefa nandiniky amizay zegny zany nagnamboatry raha aby io ndraiky fianaragna tsaboky tamin'ny Prosperity School zegny, Overnight Millionaire and Wesley Virgin zegny. Za nahita hoe za mba capable amitsabo ty amin'olo magnodidigny za zegny. Izy koa anao zegny mba tegna tagnodidigny za, tegna hoe mba tiegny fiainagna ohatry iaigna, ohatra hoe mba tahazo vatagna ohatry vatagna azoko, tahazo fomba fisaigna ohatry fomba fisaignako, afaka magnoatra anao amin'ny raha zegny. Tsy voatery mitsabo fa afaka magnoatra zegny anao. Fa raha anao zegny tahita résultat skyrocket, tonga de misy fivogagna malaky be zegny aminao, azagaga anao mety ho choqué olo ambadikinao ry, mitsaboana zegny anao. Fa kila raha mipodipody hitandrignesanao de lasa magnatony zigny zegny anao. Donc zegny mila mitandrigny zegny anao, miasa nagnaboako raha hely, mila mitandrigny zegny anao. Mila mitandrigny zegny anao amin'ny rampidirinao i synthétique, imagine zegny ity zegny tiantsika zegny cerveau-tsika zegny reto. De anao zegny miprépare raha alimentenao agnatiny ato zegny. Zay le programme, préparer raha alimentenao agnatiny reto zegny anao. De anao ihany zegny mampidriky raha agnatiny ndraiky